Felly nôl â ni i'r rhan gogleddol y prif gylch o dan yr awyr las yn ni'n gweld. Mae'r tywydd yn ogyneddus heddi, rhanfryd Cymreig sydd yn rhan gogleddol y cylch. Cesu gwag neu'r adfyrch 4 blwydd oed. Mae yna 9 yn y gystadleuaeth yma, a phob un ohonyn nhw wedi dod yma ar y dydd hefyd. O parch i'r beirniad, Clive Morse wrth gwrs, ie, a dyma'r ail ddosbarth o'r cesu gwag neu adfarch, ond gwahaniaeth o'r dosbarth diwetha, wrth gwrs mae hwn am anifeiliaid dros 148 cm y cyffyle. Wel, wy'n hoff iawn o golwg nhw'n ti fe, rhwyddach na'r geiriau yna gyd. Tu flaen i ni nawr i Cath Hall. Penstrumbley Popstar, wy'n credu yw hon. Gewn ni cipolwg ar i number i cyn bod ni'n gweud gormod mwy, ond wy'n credu bod fi'n nabod yr gaseg enwog hyn. Penstrumbley Popstar wrth y march i o'r cyn camlygu, cobyn i hwnna. Ac allan o Princess Poppy. Mae hon yn trio cofio i oedran i nawr. Mae tipyn bach o oedran. Mae wedi cael cwbl o bolen sawl ebol fi'n deall ac yn gystadlu fel caseg wag. 17 blwydd oed. Ydy, tipyn o oedran yn dweud. A tipyn o wahanol fridiau gweld hefyd yn yr rhanfryd yma, gan gofio bod angen 12.5% o wad Cymraeg i gael y cyfle a'r hawl teilwng te i fod yn cystadlu yn nosbarth y rhanfryd Cymreig. Pymed adran y Cymraeg yw nhw, mae bobl yn cofio na i wedi gwir, mae pawb yn gyfarwydd iawn ar A, B, C a D, a mae rhaid cofio bod yr adran cyffyle'r rhanfryd yn meiddi ambell i adran arall wrth fagu ar niwmerau sy'n cael ei magu blwyddyn ar ôl blwyddyn. Mae disgwyl bod Clive wedi dod i ben a gweld y dosbarth o 9 ma yn cael golwg yn agos ar nhw, a mae Clive yn cerdded yn y rhes, tu ôl y rhes. Mae'r het i ffwrdd, ac mae Clive Morse y beirniad yn neud i ffordd tuag at enillydd y dosbarth yma i'r cesu gweg neu'r adfyrch dros 4 oed yn adran yr rhanfryd Cymreig, ac mae'n llongyfarchiadau ni yn mynd i Penstrumbley Popstar yn eiddo. Na, wy'n credu mae Popstar, welon ni ddiwetha, Heledd, wy'n credu dyma'r garden goch, wy'n credu mynd i Amanda Jones. Tro ro'n gwybod ni gael 5 arno ti, ond wy'n credu taw 1669 yw hwn, Blaen Llain DB's Emma's Sensation. Wel, sawl gair sy'n eisiau gwed. Yr gasau glas sy'n Blaen Llain Doodleba ac allan o Longarth Emma. Cofiwch yr hif yna 1669, dyma Blaen Llain DB's Emma's Sensation. Tipyn o enw a tipyn o geffyl hefyd yn rhan o adran yr rhanfryd Cymreig, dosbarth y gasau gwag neu adfyrch ifanc yn fan hyn. A llongyfarchiadau mowr iawn i Miss Amanda Jones y perchennog am ddod yn fuddugol yn y dosbarth yma. Mae'n dipyn o enw a mae'n dipyn o geffyl hefyd. Llongyfarchiadau mowr iawn i Blaen Llain DB's Emma's Sensation i roi'r enw llawn, yn dod yn fuddugol yn nosbarth y cesu gwag neu'r adfyrch yn yr rhanfryd Cymreig.